Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi reru. Namuntlha nga siku ra 25 eka n'hweti ya Mudyaxihi kwala ka lembe ra 2024 ku na mintirho yimbirhi ya tigigi ya mavandla ya tipolotiki. Lowun'wanyana wu ta va wu ri erivaleni ra mitlangu ra Peter Mokaba ePolokwane, loku nga ntirho wa vandla ra tipolotiki ra EFF, kasi lowun'wanyana wu ta va wu ri erivaleni ra mitlangu ra FNB, loku nga ntirho wa vandla ra tipolotiki ra ANC. Kambe mhakankulu leyi nga endla leswaku ri endla nkandziyiso lowuwani eka ka mintirho leyiwani hinkwayo himbirhi ka yona ku hava na nqambi ya Xitsonga leyi nga rhambiwa leswaku ri ya nyanyula ntshungu eka mintirho leyiwani. Se ku na xivilelo vanhu va kombisa leswaku ri swi tikomba nga ku hina rixaka ra Vatsonga hi pfaleliwa ehandle, hambileswi xiyimbeleri Papa Rhulani a nga rhambeliwa tikhoneni hi ku hi voni postara leyi kombisaka leswaku ri xiyimbeleri Papa Rhulani u ta va a ri kona eka ntirho lowu nga ta va wu ri kona erivaleni ra mitlangu ra Peter Mokaba loku nga ntirho wa EFF. Kambe laha ka postara leyi kombisaka vanhu lava hinkwavo va nga rhambiwa xiyimbeleri Papa Rhulani a va vonaki, vo lo endleliwa postara ya vona ya le tikhoneni. Kambe eka nhlawulo lowu hi nga langutana na wona lowu nga ta va wu ri kona hi siku ra 29 kwala ka n'hweti ya Mudyaxihi, va langutele leswaku ri na vanhu va rixaka ra Vatsonga kumbexana hina va rixaka ra Vatsonga hi fanekele hi ya vhotela mavandla ya vona. Kambe loko swi fika eka swilo swa so va hi pfalela ehandle ku hava na nqambi ya Xitsonga. Mi ta mi karhi mi swi vona leswaku ri eka nxaxamelo lowuwani ku hava nqambi ya Xitsonga, kasi na le ka lowuwani nxaxamelo ku hava nqambi ya Xitsonga. Xana swi vula yini eka rixaka ra hina Vatsonga loko hi karhi hi pfaleliwa ehandle hi ndlela leyiwani ke? Mi ta hi nyika mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Leswi hala ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa.